Selâmün aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Rusiye deñiz uquqına emiyet bermey ve Qara deñizde ukrain resurslarını qırsızlay. Bunı Ukraina Tışqı işler naziriniñ muavini Olena Zrıkal bildirdi, o, Gaagada akimlik mahkemesinde sözge çıqtı. Anda Ukraina Rusiyege qarşı davasınıñ baqıluvı devam etmekte, keçenlerde Rusiye temsilcileri çıqışta bulundı. Oturışta olar iş asılını baqması içün mahkemeniñ aqqı olmağanını isbatlamağa tırıştı, Kyiv ise aksine aqqı olğanını isbatlamağa tırıştı. Bugün öz delillerini Ukraina taqdim ete. Since spring 2014, 2014 senesiniñ baarinden başlap Rusiye Ukrainadan doquz milliard kubometrden ziyade tabiiy gaz hırsızladı. O, Ukraina akimiyeti elektrik energiyanıñ işlep çıqarılması içün litsenziya bergen şirketlerni ondan marum etecek oldı ve Rusiyeniñ energetik şirketlerine litsenziyalar bere edi. Moskva bizim zemaneviy mobil burğulav teçhizatlarımıznı çekip aldı ve şimdi olarnı Qara deñizde qullana. Bunıñ ile Rusiye halqara gemiler qatnavı ve deñiz ticaretine kirişe. Biznen asla mesleatlaşmay bile, o köpürler, borular qura, kabeller töşey. Dava diñlevleri iyünniñ on dördüne qadar devam etecek. Moskvanıñ talabı ile oturışlar qapalı tarzda keçirile. Rusiyege qarşı davanı Ukraina 2016 senesi sentâbr ayında açtı. Rusiye Qara ve Azaq deñizlerinde ve Keriç boğazında Ukraina suveren aqlarını bozdı. İşğal etilgen Qırımda Rusiye mahkemesi tarafından mahküm etilgen ve Rusiyeniñ Tver vilâyetindeki koloniyanıñ ceza izolâtorında bir qaç ay bulunğan soñ Torojok apishane hastahanesine avuştırılğan ukrain faali Volodımır Baluh baş ve köküs tahtası ağrıları aqqında haber etti. Bu aqta onıñ iyünniñ onında ziyaret etken advokatı Olga Dinze bildirdi. Rusiye Federal telükesizlik hızmeti hadimleri Volodımır Baluhnı 2016 senesi yaqaladı. Qırım mahkemesi onı sahte ve uydurma qabaatlardan qararnen beş yıl apis cezasına mahküm etti. Qırım sakini esassız patronlar saqlap tutqanınen ve tevqifhane reberini uruvınen qabaatlanıldı. Baluhnı imayesi ve uquq qoruyıcılar o Ukraina tarafdarı olğanından sebep repressiyalar qurbanı oldı dep tüşüne. Ukraina prezidentiniñ Verhovna Radanıñ vaqtından evel dağıtıluvı aqqında fermanı Esas qanunnı boza. Bunı Anayasa mahkemesinde devlet başınıñ fermanına itiraz bildirgen halq mebüsleri ayttı. Prezident vaqtında evel parlamentti tek bir qaç taqdirde dağıta bile. Bularnıñ arasında eger bir ay içinde koalitsiya teşkil etilmese, faqat ferman imzalanğan vaqıtta salâhiyetlerniñ toqtatılması temelsiz edi. Fermannı prezident Zelenskıy inauguratsiyadan soñ imzaladı ve nevbetten tış saylavlarnı iyülniñ 21-ne tayinlendi. Mahkemede prezident özü de sözge çıqtı, onıñ sözlerine köre, ferman qanuniy, çünki koalitsiya da 2016 senesi dağılğan eken. Nevbetten tış saylavlarnı ise ukrain halqı talap ete. Spiskova çiselnist koalitsiy deputatskih fraktsiy. Tizilgen vaqıttan berli koalitsiyadaki mabüslerniñ cedvel sayısı daima erkânniñ yarısından ziyade edi. Koalitsiya 2019 senesi mayısnıñ on yedinci öz işini toqtattı. Evel koalitsiya olmağanını tasdıqlağan bir türlü deliller yoq. Ne meni rozpovidati vam. Qanun ne olğanını añlatmaq bellesem kerek degil. Eminim ki, Verhovna Radanıñ dağıtıluvı aqqında qarar qanunğa uyğun. Ukraina vatandaşları Radağa işanmay ve bu qararğa ğayet eyi baqa. Adamlar qararnıñ iddiası mabüslerniñ daa bir qaç ayğa salâhiyetlerini devam ettirmek içün ıntıluvı dep saya. Bugün Birleşken Küçler operatsiyası mıntaqasında bir ukrain askeri yaralandı. Şimdiki vaqıtta o arbiy gospitalde. Bu aqta Ukrain Mudafaa nazirliginiñ spikeri Aleksandr Matuzânık bildirdi. Geceden başlap rus işğalcileri tınçlıq rejimini üç kere bozdı, bütün provokatsiyalar Donetsk vilâyeti yanında yüz berdi. Gece ise duşman ateşi astında Peski ve Vodânıdaki ukrain mevzileri qaldı. Saba ise Pivdenne yanında, anda isyancılar iri kalibrli mina topuları qullandı. Kanada ekimleriniñ tecribesi, bala onkologiyası ve neyrohirurgiyanıñ saasında yedi mütehassıs Ahmadet milliy mahsuslaştırılğan bala hastahaneniñ ekimleri tecribe paylaşmaq içün keldi. Üç kün devamında olar hasta balaçıqlarğa mesleat etecek ve sekiz baş miy rak hastalı balalarğa operatsiya yapacaq. Diasporanıñ desteginen Sick Kids Foundation klinikanıñ ekimleri 2012 senesinden başlap ukrain ekimlerini yañı tedaviylev usullarına ögrete. Bu Dnipro, Odesa ve Lvivdeki klinikalar. Bunıñ ile daa Torontoğa stajlanmağa davet eteler. Ahmadet Kyiv hastahanesinde olar ilk sefer keldi. Yazıq ki, onkologik hastalıqlar arasında ekinci yerde çeşit neyrohirurgiya onkologiya meseleleri. Beraberlikte inkişaf strategiyasını azırlaymız. Bu esnasnı başladıq ve ekinci bina açılğanınen yañı onkologiya bölügi de açılacaq. Bugünde azırlağanımız böyle patologiyanen balalarğa yönetilecek. Bu eki taraflama deñişüv, çünki ukrain ekimleri de Kanadağa barıp, SickKids hastahanesinde bir ay stajlama keçe bile. Bu vaqıt devamında bizge baş miyi, onkologiya, neonatologiya problemalarınen oğraşqan 30 ukrain ekimi keldi. Ukraina içün vizasız rejimniñ eki yılı. Bu vaqıt içinde Avropa Birligi ile sıñırdan 42 milliondan ziyade insan keçti. Aynı zamanda üç million yañı biometrik pasportnen qullandı. Bu müim qararnı Avropa Birligi nasıl etip qabul etkeni ve ne qadar faal ukrainler Avropağa qatnağanları aqqında mühbirimizniñ levhasında. 2017 senesiniñ baari Ukraina içün Avropa Birligi ile vizasız rejim tayinlemesinde al etici vaqıt oldı. Üç yıl devam etken aytışmalar bir sıra qararlarnıñ neticesi oldı. Aprelniñ altısında Avropa parlamenti Ukraina içün vizasız rejimniñ qanun seviyesinde tasdıqladı. Mayısnıñ on birinde ise onı Avropa Birligi Şurası qabul etti. Qarar qabul etilgeninden bir ay soñra, iyünniñ on birinde vizasız rejim çalışıp başladı. Ukraina Devlet sıñır hızmeti eki yıl içinde ukrainler Avropa Birligi memleketlerini 33 million kere ziyaret etkenini bildirdi. Resmiy statistikağa köre, eñ çoq arabada seyahat etile, bu episi yolcularnıñ 65 faizi. Eñ çoq Poloniya sıñırından keçildi. Bu memleket içinden arabalarda Avropa Birligine ukrainlerniñ 65 faizi seyaat etti. Eñ az ise Macaristan, Romaniya ve Slovakiya ile sıñırdan keçirildi. Ukraina vatandaşlarınıñ daa 34 faizi Avropağa uçaqnen seyaat ete, olarnıñ köstergiçlerini Devlet sıñır hızmeti statistikasında qayd etilmegen. Avropa Birligi ve Şengen añlaşmasınıñ 30 memleketine vizasız rejiminiñ üstünliklerinden turizm ve biznes içün faydalanmaq mümkün. Sıñır keçken zamanda seyaat maqsadı, ödev qabiliyeti ve keri biletler kösterilmesi talap etile bile. Bunıñ ile Ukraina vatandaşında biometrik çetel pasportı olmalı. Olar eki on beş senesi yanvarniñ birinde berilip başladı. Dört buçuq yıl içinde böyle vesiqalarnı tahminen on üç million ukrain resmiyleştirdi. O vaqıttan berli Ukraina pasportı dünyadaki pasportlarnıñ cedvelinde ep yuqarı köterile. Misal olaraq, Global Passport Power Rank cedvelinde 2019 senesi o, yigirmi altıncı yer aldı. Ukrain biometrik pasportı ile 134 memleketke evelden viza bermemek mümkün. Olardan 91 devlet ile tolu derecede vizasız rejim çalışa, 43 memlekette ise kelgeninen qoyula. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!